ʻOia mau, te mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana piti, mātauhia tātou i roto i teie hora faʻataʻahia nō tātou mai te hora 1, tae atu i te hora 2 i teie avatea, teie ia faʻanahoraʻa tā tātou, te miniti o te parau mau, rauti-faʻahou-hia mai i tō ʻoutou mau tāvini, e ʻo tā māua ia e hinaʻaro nei, i te faʻatae maitaʻi ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻoutou i te mau vāhi atoʻa tauʻahia atu ai i teie haʻapūrororaʻa, nā roto ānei i tā tātou rātio ānei, ʻaore rā nā roto i te mau faʻanahoraʻa natirara, ʻoia hoʻi te Facebook, ʻaore rā te YouTube. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na maitaʻi ia tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei taime fānaʻo faʻahou ā nō tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. I roto i tā tātou pū, Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, māua ia tō ʻoutou tāvini Mauna i vau iho nei, māua ia tō ʻoutou rauti, e arataʻihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, tā tātou ia e hinaʻaro nei, mai te ʻore e haʻamoʻe, e au hoʻi te Atua i roto i teie faʻanahoraʻa, nō te arataʻiraʻa ia i teie mau parau faʻaineinehia mai nō tātou i roto i teie hōʻē hora, parau ia o te pūʻohia mai tātou i teie mahana, i roto i teie hepetoma i maʻiri ia tātou, tā tātou ia i te riro i te pūʻoi mai i teie mahana, i roto rā i te tahi tumu parau ʻāpī nō tātou, i niʻa hoʻi i terā parau ē, te māʻitiraʻa, e te parau nō tātou i muri mai, terā ia manaʻo ē, le choix et destinée. E ʻua ʻite mai tātou i te reira parau tei pāpaʻihia i roto i te Teuteronome, i te pene 3, ʻīrava 19, tā te Atua e parau ia Mōte, ʻua tuʻu vau i mua ia ʻoutou te ora e te pohe, te maitaʻi e te ʻino, tē parau ra rā te Atua nā roto ia Mōte ē, e parau atu i tōʻu nūnaʻa ē, ʻa māʻiti i te ora. Te reira tā tātou manaʻo rarahi i roto i te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e riro i te tuatāpapa mai, e te mau haʻapiʻiraʻa rā e ō mai i roto i tā tātou tumu parau rarahi, tā tātou ia hiʻo i teie hepetoma mai aʻe nei, ʻoia hoʻi te parau ia nō te tāpaʻo tāʻati a te Atua, le sceau de Dieu, e ʻua hiʻo mai tātou i te reira manaʻo, e teie taime, teie mahana, e hiʻo mai ia tātou i te tahi parau maitaʻi tāʻu i manaʻo ra, tāʻu i tiʻaturi ra ē, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, ʻia māramarama i te parau o te hinaʻaro o tō tātou Atua. Terā mai te tahi mau manaʻo riʻi mātāmua nō tātou, mau taeaʻe, mau tuahine. Hōʻē ā parau nō tātou i teie mahana, te aroha ia rahi, haʻamaitaʻi faʻahou mai ā te Atua ia tātou, i roto i teie taime faʻanahohia mai ai nō tātou, tā tātou nūmera niuniu, mai tā tātou e faʻaroʻo tāmau mai nei, i roto i te mau piʻiraʻa atoʻa, ʻoia hoʻi tā tātou nūmera niuniu, teie ia, 40 45 59 60, nehenehe tātou e pātero mai i niʻa i tā tātou niuniu, ʻaore rā e faʻatae roa mai i niʻa i tā tātou haʻaputu parau, ʻoia hoʻi te Facebook, ʻaore rā te YouTube, nā tō tātou ia tāvini Mauna e faʻatae mai i te reira mau manaʻo tō tātou. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻeiaha tātou e haʻamarirau, haere tātou i roto i te hohonuraʻa o tā tātou parau i teie hora, nā mua rā tātou haere i roto i te hohonuraʻa o teie parau, faʻahaʻehaʻa faʻahou ā tātou i tō tātou ʻāʻau i te vāhi, te reira ʻoutou, piʻo noa mai tō tātou mau ʻāʻau i raro, i te ʻiteraʻa ē, ʻaita tō tātou ʻite, ʻaita tō tātou e paʻari, te Atua rā, ʻoia e tianiraʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi, nāna e arataʻi ia tātou i teie hora, i roto i tāna ra parau mau. Pure ʻāmui anaʻe i te Atua, i te Atua, te Atua maitaʻi, te Fatu o teie parau mau, tā mātou i te ineine i te tuatāpapa, te taiʻo, tā mātou i ineine i te fāriʻiraʻa i te mau haʻamāramaramaraʻa nō ʻō mai ia ʻoe ra e te Atua. Hinaʻaro nā mātou i te Atua nā mua roa e fāʻi i tā mātou mau hara, nō te mea hoʻi te Atua nā te hara e faʻataʻa ʻē ia mātou, ʻore ai mātou e nehenehe e māramarama maitaʻi i tā ʻoe parau, tiani atoʻa ra i te mana, ʻaore rā te toto o tō mātou Fatu, te ʻārenio, tei pohe nō mātou, tei tiʻa faʻahou mai, e tē tiʻaturi nei mātou e hoʻi mai ʻoia ʻia tae i te hōʻē mahana, te reira toto, tei paraihia i niʻa iho i te mau taʻe o te fare i roto i te tau o Mōte i haere mai ai te mau merahi nā niʻa iho i ʻore ai ʻĪteraʻera e maʻiri i te pohe, te reira te toto tā mātou e hinaʻaro nei, ʻia tāmāhia mātou i te reira toto, ʻia mā mātou i tō mātou mau ʻino, tā mātou mau hara, e ʻia maitaʻi mātou i roto i tō mātou māfatu, tō mātou mau feruriraʻa, i roto i tō mātou taʻatoʻaraʻa, e ʻia riro i te mana o te Vārua Maitaʻi i te hōroʻaraʻa mai i roto ia mātou, ʻoia e tō mātou ʻorometua, haʻapiʻi ia mātou i te parau manaʻo ʻoe ra e tō mātou Fatu. ʻIa riro atoʻa tā ʻoe parau te Atua e māʻa nā mātou, riro atoʻa te reira parau haʻamoʻa atoʻa ia mātou, riro atoʻa terā parau e ʻiteraʻa i te mātauraʻa mātou ia ʻoe e tō mātou Fatu. Nō reira te Atua, tē vaiiho nei mātou ia mātou i roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, nāna e arataʻi ia mātou i teie hora, ʻia māramarama mātou i te parau maitaʻi nō ʻoe e tō mātou Fatu. Terā mai tā mātou pure, i roto i te iʻoa maitaʻi roa o terā ʻoe ora i te taʻata nei, te iʻoa ia o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru faʻahou ā i tō tātou fārereiraʻa. Haere mai tātou i roto i tā tātou mau taiʻoraʻa mātāmua, e hiʻo mai tātou i roto i te Exodo, Exodo tā tātou ia ʻīrava mātāmua roa, Exodo i te pene 13, e mau ʻīrava faʻahaʻamanaʻo noa teie ia tātou, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te parau i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi i roto i te Exodo i te pene 13, ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 9, e riro hoʻi taua puʻe nei ei tāpaʻo i niʻa i tō ʻoutou rima, e ei manaʻoraʻa i mua i tō ʻoutou mata, e ʻia vai ā te ture a Iehova i roto i tō ʻoutou vaha, e arataʻi mai ai hoʻi Iehova ia ʻoutou mai ʻAifiti mai i tōna rima pūai. E tē taʻa ra ia tātou ē, tē parau ra tātou i roto i te mau arataʻiraʻa o te manaʻo i teie hepetoma maʻiri aʻe nei ē, tē faʻahiti ra tātou ē, e riro te Atua i te faʻatāpaʻo i tāna tāpaʻo taʻata i niʻa i tōna pupu taʻata. E te hia vāhi e faʻatāpaʻohia ai te reira tāpaʻo taʻata a te Atua, tā tātou e parau ra te sceau, le sceau de Dieu, tē parau ra tā tātou ʻīrava i roto i te rima, e tē parau atoʻa ra te ʻīrava ē, i mua i tō ʻoutou mata, ʻoia hoʻi, terā ia, i mua i tō ʻoutou mata i terā, e tē faʻahiti ra tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, terā te vāhi e te reira e pārahi e te hīroʻa o te hōʻē taʻata, te vāhi te reira e pārahi e te hinaʻaro o te Atua i roto ia tātou, nō te mea te reira te vāhi faʻahiahia roa i roto i te hōʻē oraraʻa, i roto i te hōʻē tino o te hōʻē taʻata, tōna ia feruriraʻa, tōna auraʻa tē hinaʻaro mai ra te Atua e parau ia tātou ē, titiro noa mai te Atua i tāna ture i roto i tō tātou feruriraʻa, i roto i tō tātou māfatu, i roto i tō tātou rima. E tē taʻa ra ia tātou e te rima, tāipe terā nō te faʻaʻohipa roa raʻa ia i te parau tā tātou e fāriʻi. Nō reira, Taramo e parau ai, Tavita e parau ai, i roto i te Taramo 119, ʻīrava 11, e haʻaputu au i tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāʻau. ʻIa ʻore au ʻia harahia ia ʻoe, ʻoia hoʻi te ʻāʻau i ʻō nei, te māfatu i ʻō nei, te feruriraʻa ia. ʻOia hoʻi te hīroʻa ia o te hōʻē taʻata. E te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama nō te tahi Hepera, nō te tahi ʻĀti Iuta, ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te māfatu, e parau terā nō te feruriraʻa o te taʻata, e reira te Atua e noho roa mai ai, e reira te Atua e vaiiho mai ai te parau i roto i tō tātou feruriraʻa, ʻia nehenehe terā feruriraʻa, ʻia haere noa, e parau paʻi tātou, ʻia faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou i te parau a tō tātou Atua, e nō te mea hoʻi ʻua titirohia te reira parau i niʻa i tō tātou, roto i tō tātou feruriraʻa, tō tātou hīroʻa, teie nei i roto i te rima, terā ia manaʻo ē, faʻaʻohipa roa raʻa i te parau, i te ture, i te hinaʻaro o te Atua, ei oraraʻa nō tātou. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, mea pāpū maitaʻi ia tātou i roto i teie manaʻo, e ʻua ʻite atoʻa tātou ē, ʻenemi atoʻa, teie ia taraiti, teie nei ia ʻōfī, e riro atoʻa ʻōna i te rave i te ʻohipa o tā te Atua i faʻaau mai nō tātou, ʻoia hoʻi faʻatāpaʻo atoʻa ʻōna i tōna pupu taʻata, i niʻa i te rae, i niʻa atoʻa i te rima. Te taʻa ʻē noa raʻa i roto i te parau nō te tāpaʻo taʻata a te Atua i te tāpaʻo a Teteni, terā ia tā tātou e parau ra le sceau de Dieu et la marque de la bête, te taʻa ʻē noa, te roto ia i te mau faʻanahoraʻa o te ture. I roto i tā te Atua, te ture e ō mai i roto i terā faʻatāpaʻoraʻa, ʻo te mahana haʻamoriraʻa ia, te maha ia o te ture. Maha o te ture, e te ture mātāmua roa i roto i te ture 10, ʻaore, terā ia ʻatiraʻa tō te taʻata i roto i te Atua. ʻIa haere mai tātou i roto i te mau ture i muri mai, e pūʻohia mai terā 10 ture, e ono ia ture, tō tātou ia ʻatiraʻa i te tahi e te tahi. E te ture e faʻaoti ai ʻōna i roto i terā ʻatiraʻa i roto i te Atua, te ture maha, ʻoia hoʻi te tāpati a te Atua. E haere mai tātou i roto i te ʻenemi, roto i te tāpaʻo a Teteni, tā tātou ia tumu parau nō teie mahana, e aha tāna tāpaʻo, e vaiiho ia tātou nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou. Nō reira, ʻia hoʻi mai ia tātou i roto i te tahi manaʻo, tā Mōte i pāpaʻi i roto i te Exodo i te pene 31, ē? Exodo i te pene 31, ʻīrava 13, e taiʻo atoʻa mai tātou i te ʻīrava 17. ʻĪrava 13, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e haʻapaʻo rā ʻoutou i te mau tāpati, e tāpaʻo hoʻi te reira nāʻu e nā ʻoutou. Terā, e tāpaʻo terā, un signe entre Dieu et l'homme. E tāpaʻo terā i roto i te Atua e te taʻata. E aha te tāpaʻo, tā te ʻīrava nā mua atu ia tā tātou i taiʻo iho nei, te tāpati a te Atua, e tae noa atu i te mau uʻi atoʻa nō ʻoutou na. Tē taʻa ra ia tātou, tē parau ra tā tātou ʻīrava e tae noa atu i te mau uʻi, vos descendants. Tōna auraʻa mai te tau o Atamu, tae mai i teie mahana, e vai ā te aha, te tāpaʻo a te Atua, te ture a te Atua. E ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 17, nā mua roa rā tātou e taiʻo i te ʻīrava 17, faʻaoti roa tātou i te ʻīrava 13, e tae noa atu i te mau uʻi atoʻa nō ʻoutou na. ʻIa ʻite ʻo vau nei ʻo Iehova tei haʻamoʻa ia ʻoutou. Tē taʻa ra ia tātou ē, e toru maitaʻi e vai ra i roto i te tāpati a te Atua. Faʻaea ihora te Atua i te mahana tāpati, te hitu o te mahana i tāna ʻohipa, e tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, haʻamaitaʻi ihora te Atua, e Dieu bénit. E tē parau ra tātou i roto i te mau hepetoma i maʻiri aʻe nei, i roto i te Paraleipomeno, e ʻia haʻamaitaʻi te Atua i te tahi ʻohipa, e maitaʻi ʻōna e a muri noa atu, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa, e te tāpati, tei roto ʻōna i te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua. Tōna auraʻa, e vai ʻōna e a muri noa atu. Hinaʻaro roa e haʻapāpū ia tātou ē, ʻaita te parau o te tāpati a te Atua, tā tātou e parau ra te mahana māʻa, i haʻamata, i ʻitehia i roto i niʻa i te mouʻa i Tinai. ʻAita te reira tāpati i haʻamata i niʻa i te mouʻa i Tinai tā te Atua i hōroʻa i te ture. ʻUa haere roa terā tāpati, ʻua ʻitehia tōna parau i roto i te poieteraʻa. E i roto i te poieteraʻa, ʻia hoʻi roa anaʻe tātou i roto i te raʻi, ʻua ʻite-atoʻa-hia te parau o te reira mahana. Nō tōna auraʻa, i vai na te tāpati. Tātou, ʻaita, tē vai ra tō tātou ʻōmuaraʻa. Te tāpati i vai na ʻōna, tōna auraʻa e parau au ē, ʻaita e ʻōmuaraʻa, ʻaita e faʻahopeʻaraʻa tō te tāpati. Nō te mea, ʻo te Atua iho te tāpati. Te Atua te reira mahana. E ʻo tā te Atua hinaʻaro ra e hōroʻa nō tātou te taʻata nei. Tā tātou ia i ʻite ra i teie mahana. Nō te mea hoʻi, ʻaita ʻōna i haʻamaitaʻi noa, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, haʻamoʻa atoʻa te Atua, tōna auraʻa ʻua tuʻu atoʻa te Atua i terā maitaʻi, i roto i terā mahana, terā moʻaraʻa, i roto i terā mahana, nō te mea mea moʻa te Atua. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 17, ʻo te tāpaʻo ia nāʻu, e nā te tamariʻi a ʻĪteraʻera e a muri noa atu. ʻĪteraʻera e a muri noa atu. Tōna auraʻa tae mai ia tātou. Muri mai ia tātou, haere mai te tahi uʻi, e vai noa. Tōna auraʻa e vai noa te tāpati, tae roa i roto i te aha, te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī. Nō te mea tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, e vai ʻōna e a muri noa atu. E ʻia haere mai ia tātou nō te faʻahoperaʻa i te reira manaʻo, e tē nā ʻō ra i te ʻīrava 17, te reira, ʻua hape te manaʻo, te reira te manaʻo tā e hinaʻaro ra e parau ia tātou, e vai te tāpati e a muri noa atu. Tē nā ʻō ra paʻi ē, durer à perpétuité. Tōna auraʻa, ʻaita e hopeʻaraʻa tō te tāpati i roto i te oraraʻa o teie nei ao. E haere roa te reira mahana i roto i te pātireia o te Atua. Nō reira, te reira te manaʻo tā e hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou. E ʻia haere ā tātou i roto i te ʻApotarupo. ʻApotarupo i te pene 14, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 9, te ʻīrava 10, e te ʻīrava 12. ʻApotarupo i te pene 14, mai te peu e nehenehe tātou e rave mai i tā tātou Pīpīria, rave mai, rave mai, ʻeiaha ʻoutou e manaʻo ē, nāʻu teie taiʻoraʻa, ʻaita, nā te parau a te Atua teie e parau mai nei ia tātou. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 9, ʻua peʻe mai ra te toʻotoru o te mau merahi ia rāua, i te piʻi-hua-raʻa i te reo, ʻo te haʻamori i te puʻa e tōna ra hōhoʻa, e tei iāna te tāpaʻo i niʻa i tōna rae, e ʻore ia te rima. ʻĪrava 10, e inu ʻoia i te uaina faʻariri a te Atua ra, ʻo tei niʻiniʻihia mai i te ʻānoʻi ʻore i roto i te ʻāuʻa riri nāna ra. E haʻamāuiuihia ʻoia i te auahi o te tōfiri, i mua i te aro o te mau merahi moʻa ra, e i mua hoʻi i te aro o te ʻĀrenio ra. ʻĪrava 12, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo a Ietu Metia. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine, e parau faʻaara teie tā te Atua i tuʻu mai nā roto i tāna mau merahi, nō te faʻaararaʻa i te parau o teie nei ao, tātou ia e ora nei i teie mahana, ʻo ʻĪteraʻera i terā tau, tātou i teie nei mahana, tē tāvevo noa ra terā faʻaararaʻa, terā ʻevaneria mure ʻore, e aha te mea e vai ra i roto i te ʻevaneria mure ʻore, te parau ia o te haʻamoriraʻa, ʻo vai tā tātou e haʻamori, te Atua poiete, ʻaore rā teie nei teni, ʻaore rā teie nei taraiti, terā mana tā tātou i paraparau noa na. Nō te mea e piʻi atoʻa te reira mana, te reira teni, i te aha, i te mau taʻata atoʻa ʻia haʻamori iāna. Nā hea rā, e aha rā te tāpaʻo tāna e hōroʻa, tē parau ra ia tātou ē, tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie mahana. Te manaʻo ra i roto i teie parau, e piʻi hanahana teie nō tātou e ora nei i te anotau hopeʻa, tātou e faʻaineine, faʻaineine i terā mahana tā te Atua e faʻataʻa, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu, e reira. Nā mua rā, Ietu, ʻa hoʻi mai ai, tē parau ra tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, tē parau ra te Atua, tē parau ra terā merahi ʻo tē aʻe mai, mai roto mai te hitiʻa o te rā, hein? Lever du soleil, ʻo vai tē haere mai, mai ʻō mai, ʻo Ietu Metia. Tē parau nei terā merahi ʻo Ietu Metia, i nā merahi e tiʻa noa nei i nā poro e hā o teie nei ao, e rū ʻoutou i te haʻuti o teie nei ao. Nō te mea e au te Vārua Maitaʻi i te faʻatāpaʻo i te reira mau pupu taʻata o te Atua. E ʻaita te reira mahana i tae mai atu ra, tē faʻatāpaʻo noa ra te Atua i tōna mau taʻata, tē faʻatāpaʻo noa ra te Atua i tāna mau tamariʻi, fānaʻo noa ia tātou i teie mahana, i te tomoraʻa i roto i te maitaʻi rahi o tō tātou Atua, tāna i faʻaʻite mai ia tātou. E piʻiraʻa teie, avertissement final, hein? E piʻiraʻa teie ia tātou, nā te Atua, nō te haʻapāpūraʻa i tō tātou faʻaroʻo i roto i te Atua. E tē parau ra vau ē, i roto i te Tohereta, hoʻi roa tātou i te Faufaʻa Tahito, Tohereta, hein? Ecclésiaste Tohereta, tē ʻimi ra vau nō tātou, Tohereta i te pene 3, te pene 3 ʻīrava 14, te pene 3 ʻīrava 14, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 14. Tē ʻite ra nei hoʻi au ē, ʻo te Atua e rave nei, e mau maitaʻi ia, e ʻore e tiʻa te hōʻē mea iti ʻia tāʻati noa atu, e ʻore atoʻa e tiʻa i te hōʻē mea iti ʻia rave mai. ʻOia ia, i nā reira te Atua ʻia mataʻu i te taʻata iāna ra. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻaita e mana tō te taʻata nō te tātararaʻa i te tahi parau, i roto i te parau a te Atua. Tā te Atua i rave, e mana ʻōna, e tae noa atu i te hopeʻa. E taʻa ra ia tātou ē, e ui ia tātou i teie taime ē, nō hea mai paʻi i te haʻamoriraʻa o te mahana mātāmua o te hepetoma i te ʻiteraʻahia. E nō te pāhonoraʻa i te reira uiraʻa nā tātou, e hoʻi ia tātou i roto i te parau a te Atua, nā te parau a te Atua e haʻamāramarama mai ia tātou. Nō hea mai te haʻamoriraʻa o te mahana mātāmua o te hepetoma, tē parauhia teie mahana, te dimanche. Teie nei, e hoʻi mai tātou i roto i te ʻEvaneria. ʻEvaneria e pāpaʻihia e Mataio, eh? ʻEvaneria a Ietu, tā Mataio i pāpaʻi i te pene 28, ʻīrava 1, ʻua ʻite mai tātou i te reira, tō Ietu maʻiriraʻa i roto i te taʻoto o te pohe. Toru mahana Ietu i roto i te menema, e i roto i te ʻīrava 1, taiʻo tātou i teie manaʻo, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e oti aʻera te tāpati, ʻia tae aʻera i te ʻaʻahiata i te mahana mātāmua, tē taʻa ra ia tātou, i te mahana mātāmua o te hepetoma ra, ʻua haere mai ra ʻo Maria i Matatara, e te tahi Maria hoʻi e hiʻo i te menema. Ara, tē parau ra tātou ē, Faraire, tāpati, sabbat, tā tātou e parau ra te mahana māʻa, e oti, tē parau ra tā tātou ʻīrava, ʻaʻahiata, ʻaʻahiata e aha ia terā faito hora. E parau paʻi tātou e tāʻahuri ia i roto i te 12 o te pō. Tāʻahuri ia tātou i roto i te ʻaʻahiata, hora 3 nei, ara. Te reira faito hora, ʻua haere ʻo Maria ra, ʻo Maria Matatara, e te tahi Maria, i te menema o Ietu, e tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava ē, e mahana mātāmua tō te reira. E ʻere ānei, e ʻere nā tātou i te parau, nā te Pīpīria terā pāpaʻiraʻa. Teie nei, hoʻi mai ia tātou i roto i te tahi ʻīrava, pātururaʻa i te reira manaʻo, tei roto noa hoʻi te ʻEvaneria a Ietu, pāpaʻihia ra e Mareto. Taiʻo mai tātou i roto i te Mareto i te pene 16, Mareto i te pene 16, e hiʻo mai tātou i te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, haere atu ra rātou i taua menema ra, i te poʻipoʻi roa, i te mahana mātāmua, terā, i te mahana mātāmua o te hepetoma ra, ʻua huru hiti ra te mahana. Terā ia ʻaʻahiata, tē parau ra i ʻō nei ē, huru hiti mai ra te mahana. Nā ʻō paʻi ia tātou ē, ʻIa haere mai te mahana, niʻa i terā faito e hora 5, hora 5 taʻafa, ʻaore rā hora 5, ʻua hihi mai te mahana. I teie parau ra tā tātou ʻīrava ē, mahana mātāmua te reira o te hepetoma. E ʻere ā nāʻu i teie parau, nā te parau a te Atua. Tōna auraʻa, nō te pāhonoraʻa i terā uiraʻa, d'où vient donc l'observation du premier jour? Nō hea mai? Pāpū roa ia tātou ē, te tiʻaraʻa mai o Ietu, ʻua tiʻa mai Ietu i te mahana mātāmua o te hepetoma. Te tahi ā ʻīrava pātururaʻa nā tātou, tei roto noa hoʻi te Mareto i te pene 16, e haere mai rā tātou i te ʻīrava i raro noa mai, te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, tiʻa aʻera Ietu i niʻa i te poʻipoʻi rua i te mahana mātāmua o te hepetoma, te parau terā o te tiʻafaʻahouraʻa, la résurrection, te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu Metia. ʻUa tiʻa mai Ietu i te hia taime, te parau ra tā tātou ʻīrava ē, i te mahana mātāmua o te hepetoma. Ok? Māramarama maitaʻi tā tātou parau. E ʻua nā mua i te faʻaʻite iāna iho ia Maria Matatara, e nā ʻavaru nā temoni, toʻohitu ra, nō roto iāna. Tē taʻa ra ia tātou Maria te Matatara, ʻua uruhia ʻōna i te temoni. Te parau ra tā tātou mau ʻīrava ē, e hitu temoni e vai ra i roto ia Maria i Matatara, terā rā, ʻua faʻaorahia Maria nā Ietu, te mana o Ietu, ʻua tiʻavaru ʻōna, teie te Maria i haere i fārerei ia vai, ia Ietu. Muri mai tōna tiʻafaʻahouraʻa mai, i te mahana mātāmua o te hepetoma. Hinaʻaro roa e haʻapāpū ia tātou ē, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, tumu parau taʻa ʻē te reira. Te parau nō te mahana haʻamoriraʻa, tumu parau taʻa ʻē atoʻa te reira. Nō reira, tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava ē, mahana mātāmua, te dimanche, e mahana mātāmua te reira o te hepetoma. Hoʻi mai ā tātou i roto ā i te tahi mau manaʻo, mau ʻīrava pātururaʻa i teie uiraʻa tā tātou. Tei roto ia te Ruta i te pene 24, Ruta i te pene 24, ʻīrava mātāmua, tae aʻera i te mahana mātāmua o te hepetoma ra, haere atu ra rātou, e ʻo fenu puʻe vahine ʻē hoʻi i te menema ra i te poʻipoʻi roa, mai te rāʻau noʻanoʻa tā rātou i putu ra. E taʻa ra ia tātou ē, mau vahine tei haere, ʻāpeʻehia rātou, rave mai rātou i te mau rāʻau noʻanoʻa i te tātou i terā tau maʻiri aʻenei, i teie mahana, ʻaita, mea tātara roa te toto i roto i terā taʻata tei pohe, pātiahia mai te tahi mau rāʻau, nō te tāpeʻaraʻa i te tino, ʻeiaha te tino ʻia ʻino, ʻia pohe te taʻata. Nā mua aʻenei, tē vai ra teie mau rāʻau noʻanoʻa, te miri, e mirihia te taʻata i te mau rāʻau, te mau natura. Taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, teie mahana mea taʻa ʻē tōna parau. E ʻite ra tātou i ʻō nei ē, i te hia taime, hepetoma, te mahana mātāmua o te hepetoma. ʻIa haere faʻahou ā tātou i roto i te tahi manaʻo hopeʻa, ʻaore rā ʻīrava hopeʻa, i roto i teie uiraʻa nā tātou. Tei roto ia te Ioane, Ioane i te pene 20, Ioane i te pene 20, ʻīrava mātāmua roa, e tae aʻera i te mahana mātāmua o te hepetoma ra, ʻua haere atu ra ʻo Maria i Matatara i te poʻipoʻi roa i te menema ra, tē vai ʻārehurehau ra e ʻite aʻera ʻua huri ʻēhia te ʻōfaʻi i te ʻūputa o te menema ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, teie mau ʻīrava faʻahororaʻa nā tātou e haʻapāpūraʻa ia tātou ē, mahana mātāmua te reira o te hepetoma, mau taeaʻe, mau tuahine. Nō reira, terā, nō hea mai te mahana mātāmua i roto i te parau o te uiraʻa tā tātou i pāhono, māramarama maitaʻi tā tātou mau ʻīrava, tā tātou i taiʻo iho nei, tā parau tā te Atua e parau mai ia tātou, haʻapiʻi mai ia tātou, ʻia haere tātou ā i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 19, ē? Pene 20, ʻīrava 19, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, i te ahiahi o taua mahana mātāmua o te hepetoma ra, ʻua putuputu mai ra te mau pipi, ʻua ʻōpanihia nā ʻōpani i mataʻu ai rātou i te ʻĀti Iuta. ʻUa haere mai ra Ietu i reira, tiʻa noa ihora i rōpū, ʻua parau mai ra ia rātou, ʻia ora na ʻoutou. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, muri mai te pohe o Ietu, ʻua putuputu te mau pipi i roto i te piha teitei, tā tātou e parau ra, te piha teitei ia. ʻUa putuputu mai rātou i roto i te hōʻē piha, roto i te tahi fare. E teie rātou e mataʻu nei te mau ʻĀti Iuta, ʻia haere mai te mau ʻĀti Iuta e haru ia rātou nō te taparahi ia rātou. E aha te mea ʻo tē ʻitehia tā te ʻīrava e parau ra ia tātou, e parau ra te ʻīrava ia tātou, ʻua fā mai nei Ietu i mua ia rātou i te mahana mātāmua o te hepetoma. I muri mai tōna tiʻafaʻahouraʻa mai, mai te parauraʻa ia rātou ē, ʻia ora na ʻoutou. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te faʻahiahiaraʻa o te parau, nō hea mai te auraʻa o te parau o te tauiraʻahia te mahana haʻamoriraʻa. Nō hea mai te reira mau haʻapiʻiraʻa. E, mau taeaʻe, mau tuahine, hinaʻaro roa e parau ia tātou ē, te faʻahanahanaraʻa te parau o te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu Metia, e au hoʻi ia tātou ʻia faʻahanahana. Nō te mea ʻahari Ietu, ʻaita i tiʻa mai, mai roto mai i te pohe, ʻaita e faufaʻa ia tātou i te tiʻaturi i te Atua, ʻaita e faufaʻa ia tātou e haʻamori i te Atua, ʻaita e faufaʻa ia tātou e haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, nō te mea rā hoʻi ʻaita te pohe i tāpeʻa ia Ietu, ʻaita te hara i tāpoʻi ia Ietu i roto i te hāte, ʻua tiʻa mai Ietu mai roto mai i te reira pohe mure ʻore, tē au i te taʻata ʻia pohe, ʻua ravehia Ietu i niʻa iāna. Nō te hōroʻa mai ia tātou i te ora mure ʻore. ʻAita atu ra e mana faʻahou atu te pohe i niʻa i te taʻata ʻo tei fāriʻi ia Ietu. I parau ai ʻo Pauro i roto i te Korinetia 1, te pene 15, ʻīrava 54, e te pohe, tei hea tō ʻoe rē, e te pohe, tei hea tō ʻoe tara. Tē taʻa ra ia tātou ʻaita e mana faʻahou atu te pohe, ʻua ravehia te reira pohe i roto ia Ietu, te reira te pohe tā Ietu i pohe. Te parau ia tā Ietu i parau i Tetemane, e tāʻu Metua, ʻia tiʻahia ia ʻoe e faʻatea ʻē atu i teie ʻāuʻa, e aha te mea e vai ra i roto i terā ʻāuʻa? Te riri ia, nō vai terā pohe? Nō tātou te taʻata nei, tē faʻatupu i te hara. ʻUa haere mai rā Ietu e rave te reira pohe, nō te hōroʻa mai ia tātou i te tiʻaraʻa mātāmua. Terā te vāhi faʻahiahia nō tātou i teie mahana, te faʻahanahanaraʻa i te parau o te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu Metia, e au hoʻi te Teretitiano i faʻahanahana i te reira. E au te taʻatoʻaraʻa o te taʻata ʻia faʻahanahana i te reira. E parau tātou ia Ietu e māuruuru. E parau tātou i tō tātou Metua i te ao ra e māuruuru. E parau tātou i te Vārua Maitaʻi e māuruuru. Haʻamanaʻo na tātou i te parau hopeʻa tā Ietu i parau i niʻa i te tātauro, e parau, nā parau e hitu, tē parau ra Ietu i niʻa i tōna Metua i niʻa i te tātauro ē, e tāʻu Metua, tē tuʻu nei au i tāʻu vārua i roto i tō ʻoe rima, taupeʻe ihora te upoʻo o Ietu Metia. Nō te mea ʻua hōroʻa Ietu i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te rima o te Atua, te toru o te mahana ʻaita te pohe i tāpeʻa iāna, ʻua tiʻa mai ʻoia i te mahana mātāmua o te hepetoma. Te faʻahiahiaraʻa ia tā tātou parau i teie mahana. Te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, tumu parau taʻa ʻē te reira. Te parau nō te mahana haʻamoriraʻa, terā te rāmāraʻa a te ʻenemi i teie mahana. Riro atu ra te mahana mātāmua o te hepetoma tā te taʻata i faʻatupu, tā te ʻenemi i faʻatupu, ei mahana haʻamoriraʻa, e tē parau ra rātou ē, e au ia tātou ʻia faʻahanahana i te Atua i te mahana mātāmua o te hepetoma, mea hape te reira manaʻo. Hōʻē noa mahana haʻamoriraʻa, te hitu ia o te mahana. Te hitu ia o te mahana. Tōna auraʻa, nā mua aʻe i terā mahana mātāmua i tiʻa mai ai Ietu. Te mahana māʻa ia i teie mahana. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou, tātou e faufaʻaraʻa o teie parau. Nō reira, ʻia hoʻi ā tātou i roto i te tahi manaʻo. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te tau o Pauro, i roto i te ʻOhipa, ʻOhipa i te pene 20, ʻOhipa i te pene 20, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 7. E nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa ē, e tae aʻera i te mahana mātāmua o te hepetoma ra, ʻia haʻaputuputu mai te mau pipi i vāvāhi i te pane ra, ʻua aʻo atu ra ʻo Pauro ia rātou, ʻia poʻipoʻi aʻe ʻoia e reva ai, tāmau maitaʻi atu ra tāna aʻoraʻa, tāna aʻoraʻa atu i te, e tui aʻera i te ʻāruʻi. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ra, tē vai ra te mau taʻata e parau ra ē, ʻa hiʻo na ia Pauro. ʻUa rave ʻo Pauro i te ʻōroʻa i te mahana mātāmua o te hepetoma. Parau mau, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻAita te reira e parau mai ra ia tātou ē, ʻua faʻariro ʻo Pauro i te mahana mātāmua ei mahana haʻamoriraʻa. Te parau nō te ʻōroʻa, ʻaita te Fatu e parau mai ra ia tātou ʻo te mahana tāpati noa te au ia tātou ʻia faʻatupu i te ʻōroʻa. ʻAita. Te ʻōroʻa, tei ia tātou i te faʻaotiraʻa. I roto i te mau hepetoma, i roto i te mahana o te hepetoma, nā tātou e faʻaoti. E rave ānei tātou i te mahana toru ānei, ʻaore rā te Faraire ānei, nā tātou e hiʻo, ʻaita e faʻanahoraʻa pāpū nō te mahana, nō te faʻatupuraʻa i te ʻōroʻa. ʻUa mātau rā tātou i te rave i te ʻōroʻa, i te mahana haʻamoriraʻa. E ʻō nei, ʻaita te reira e parau mai ra ia tātou ē, ʻua tauihia te mau pipi i te aha? Te mahana haʻamoriraʻa. Māramarama maitaʻi ia tātou. E au ia tātou ʻia māramarama, ā? ʻIa māramarama i teie parau. ʻUa hinaʻaro ra ʻo Pauro, nā mua ʻōna e faʻaruʻe ai i teie mau taeaʻe tōna, tere ai tōna tere mitionare, ʻua hinaʻaro ʻōna e faʻatupu i te ʻōroʻa. E haʻapāpū faʻahou ia tātou ē, te parau nō te ʻōroʻa, ʻaita e mahana i roto i te Pīpīria, tā te Pīpīria e parau ra ē, terā te mahana e au ia tātou ʻia rave, ʻaita. ʻIa hoʻi nei tātou i roto i te tau o te mau pipi. ʻItehia te mea rātou e rave i te ʻōroʻa. Nā mua i te mahana tāpati. Mahana toru paha tā tātou e parau ra. Faʻatupu rātou i te, faʻatupu Ietu i te ʻōroʻa. Haere atu e Ietu i roto ia Ierutarema. Hāmani-ʻino-hia atu ra ʻoia. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, māramarama maitaʻi tātou i teie parau nō tātou i teie nei taime. ʻIa ʻore tātou ʻia feʻaʻa, ʻia ʻore tātou ʻia fifi i roto i te mau faʻanahoraʻa, e rāmahia ra te taʻata. Hinaʻaro ra vau e haʻapāpū ia tātou ē, ʻaita roa atu Pauro, e ʻaita e mana tō Pauro, tō te taʻata, nō te tauiraʻa i te mahana haʻamoriraʻa. Haere tātou i mua, taiʻo mai tātou i roto i te Torinetia, Torinetia 1, 1 Corinthiens, Torinetia 1 i te pene 16, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻia tae te mahana mātāmua o te hepetoma ra, vaiiho aʻe ʻoutou atoʻa i ʻati noa aʻe i te mau pae moni i roto i te vairaʻa, ʻia au i tā te Atua haʻamanuiaraʻa iāna, e ʻia tae vau e ʻeiaha e ʻaufauraʻa i reira. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, teie nei noa te parau nō te ʻōroʻa, e parau atoʻa nō te faufaʻa moni. E taʻa ra ia tātou ē, i roto i te paturaʻa o te tahi mau fare pureraʻa i roto i te tau o Pauro, e pae mātauhia te reira. E piʻi haere ʻo Pauro i te mau ʻĒtārētia atoʻa, i te mau vāhi atoʻa o tei haʻamauhia i te Atua, nō te haʻaputuraʻa mai i te tahi faufaʻa, nō te tautururaʻa ia te tahi mau ʻĒtārētia i te paturaʻa i tā rātou ʻĒtārētia. E te parau ra ē, haʻaputu ʻoutou i te mahana mātāmua o te hepetoma, nō te mea e riro Pauro tē nā reira i te hare, nō te ʻohi mai i te reira faufaʻa. E taʻa ra ia tātou ē, ʻaita atoʻa te ʻīrava e parau mai ra ia tātou, ʻua tauihia te reira mahana haʻamoriraʻa, e au ʻia ravehia i te mahana mātāmua o te hepetoma, ʻaita, mau taeaʻe, mau tuahine, e au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi i teie parau. Te parau nō te ō, tei tā te ʻāʻau i hōroʻa i te mahana tā ʻoe. Rave noa vau hōʻē hiʻoraʻa. Hōʻē hiʻoraʻa. Tae mai te mahana haʻamoriraʻa, Sābā tē tae mai nei, ʻeiaha ia tātou i te reira noa tāpati poʻipoʻi faʻaineine ai tātou i tā tātou mau ō, ʻaore rā tā tātou mau tuaʻahuru. E faʻaineine tātou i te reira mau maitaʻi i te roaraʻa o teie hepetoma, e ʻia tae i te mahana tāpati e reira tātou e ʻāmui ai, hōroʻa. E mai te peu ʻaita tātou e hōroʻa. Nehenehe tātou i roto i te mau mahana atoʻa, mai te peu ʻaita tātou e tae i te pureraʻa, e hōroʻa tā tātou ō i te faʻaʻopoʻopoʻa, ʻaore rā haere mai tātou i roto i te pū faʻatereraʻa o te tahi ʻĒtārētia, hōroʻa tā tātou, e ʻere rā te reira nō te parauraʻa mai ia tātou ē, ʻua tauihia te mahana haʻamoriraʻa, haʻapaʻo maitaʻi ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te mau haʻapiʻiraʻa hape, haʻapiʻihia ra i te mau taʻata i teie mahana. Nō reira, haere ā tātou i mua, mau taeaʻe, mau tuahine, tāmau ā tātou i te taiʻo i te parau a tō tātou Atua. E taiʻo mai tātou i roto i te Roma, Roma i te pene 11. Romains chapitre 11, hein? E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, i te ʻīrava pene 11, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻo ʻoutou e te ʻētene tāʻu e parau atu nei. Tē haʻamaitaʻi nei au i tōʻu nei tōroʻa, nō te mea ʻo vau te ʻāpōtetoro o te ʻētene ra. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, i roto i te oraraʻa o te mau ʻētene i te reira tau, e taʻa ra ia tātou ē, tē tupu ra te ʻĒtārētia ʻāpōtetoro, hein, l'Église apostolique, hein, tē tupu ra ʻoia, tē maitaʻi ra, tē haere mai ra te mau, parau paʻi tātou i te mau ʻētene, les païens, hein, fafariuhia rātou e te Vārua Maitaʻi, tē haere mai ra rātou i roto i te pupu taʻata o te Atua, e tē taʻa ra ia tātou i tō rātou haereraʻa mai i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, hōpoi atoʻa mai rātou i tā rātou mau peu, hein, tā tātou e parau ra te peu, te hiroʻa tumu. ʻUa rave atoʻa mai rātou i tā rātou peu ʻētene, nō te ʻāfaʻi-roa-raʻa mai i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, o te pupu taʻata o te Atua. Teie nei tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te tupuraʻa terā o te ʻĒtārētia, l'Église primitive, hein, ʻua tupu ʻōna. ʻUa tupu, mea rahi te mau taʻata i fafariuhia mai. Taʻa ra ia tātou, 12, 120 i roto i te ʻOhipa i te pene 1. I roto i te pene 2, tē parau ra ē, 3000 mau taʻata o tē fafariuhia mai, te pene 4, 5000, te pene 5, 7000, e ʻua mirioni te mau taʻata o tē fafariuhia mai. Mai roto mai i te mau ʻētene fafariuhia mai i roto i te Keretitiano. Tē parau ra tā tātou manaʻo i ʻō nei ē, ʻua tō, ʻua rato-atoʻa-hia mai, ʻua arataʻi-atoʻa-hia mai te mau peu, te mau hīroʻa tumu o te taʻata i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. E riro tātou i te ʻite mai i muri mai ē, e aha te mea ʻo tei tuʻuhia mai i roto? E aha te mau mea e tuʻuhia mai i roto? ʻIa taiʻo tātou i roto i te Taniera i te pene 7. Parau tohu teie, i roto noa tātou i terā manaʻo o te parau tohu. Taniera i te pene 7, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 25, le verset 25. 25, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. Te ariʻi hoʻi nō te reira, ʻo tē parau ia te parau faʻaʻino o te teitei ra, e pou hoʻi te feiā moʻa, tei teitei iāna ra, e manaʻo hoʻi e ruri ē te taime, e te mau ture. Tē taʻa ra ia tātou ē, e manaʻo te reira ariʻi, te reira mana, te reira taraiti, e taui te taime, e te ture a te Atua. ʻA tātou mau peu o te mau ʻētene i ō mai i roto. Ō mai i roto, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua tupu, ʻua ʻitehia, e tauihia te ture a te Atua. Nā vai? Nā te ʻenemi. Teie nei, vaiiho tātou i te parau a te Atua i te hiti. ʻUa ʻōmua mai tātou i roto i te parau a te Atua. Mai te peu ē, mau taeaʻe, mau tuahine, tē vai ra terā puta tā ʻoutou e haʻapiʻiraʻa te mau Taturita, pāpaʻihia e Paulo Mazet, i roto i te reira manaʻo, Paulo Mazet, hōʻē terā taʻata tiʻaraʻa teitei i roto i te oraraʻa o te Taturita, Pōrīnetia farāni nei. I roto i tāna puta i pāpaʻi, tē parau ra ʻoia ē, nā vai e taui i te mahana haʻamoriraʻa? Faʻaea noa tātou i Tahiti nei, ʻua tiʻa tātou i rāpae. Tē parau ra ʻōna ē, nā terā ia ʻĒtārētia, nā te Taturita Roma, i taui i te mahana haʻamoriraʻa. E tē parau ra ʻōna ē, auē hoʻi ʻoe i te Porotetani ē. Nō te mea i roto i terā manaʻo, tē parau ra ʻōna te Porotetani i terā tau, tē haʻapaʻo nei rātou i te tāpati a te mahana hitu, e haʻapaʻo nei, e ʻua faʻaruʻe i tāna, haere atu ra e rave atu ra tā te tahi. Tōna auraʻa te Porotetani i teie mahana tā tātou e parau Porotetani māʻohi. ʻIa haere tātou i roto i te tau Mazet, haʻapāpū ra ʻōna i te Porotetani i terā tau, haʻamori ra rātou i te Atua i te mahana māʻa, mai tā te mau Petania ra, e haʻamori nei tae mai i teie mahana. Nō te aha paʻi i tauihia ai? E nā vai paʻi i taui? Haʻapāpū ra tā tātou parau ē, nā terā ia mana, nā terā ia ʻĒtārētia. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa parau, arataʻiraʻa manaʻo, pāpaʻihia i roto i te tahi mau puta atoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, Le catéchisme et la doctrine catholique, 1977, à la page 50. Taiʻo atu vau nā roto i te reo papaʻā. Nous observons le dimanche à la place du samedi parce que l'Église catholique, au concile de Laodicée en l'an 336 après Jésus-Christ, transféra la solennité du samedi au dimanche. Nā vai i taui? Pāpū maitaʻi tā te parau a te Atua, tā tātou e faʻafifi i te reira, ʻaita roa atu hōʻē ʻīrava. Hinaʻaro ra vau e parau ia ʻoutou ē, mai te peu ʻitehia ia ʻoutou hōʻē ʻīrava i roto i te Pīpīria, ʻua tauihia te mahana tāpati, haere mai fārerei iāʻu, hōroʻa atu vau tōʻu pereʻoʻo nō ʻoutou, ʻaore rā tōʻu Vespa nō ʻoutou. ʻĀfaʻi mai rā te tahi parau i roto i te parau a te Atua, faʻaʻite ra ē, ʻua tauihia te reira mahana. ʻAita roa atu e ʻīrava i roto i te Pīpīria, faʻaʻite ra ia tātou i teie mahana ē, ʻua taui te Atua i tāna mahana haʻamoriraʻa. Tē parau ra tātou ē, ʻia haʻamaitaʻi te Atua i tāna te tahi ʻohipa, e maitaʻi ʻōna e a muri noa atu. E tē parau ra te mau tātararaʻa manaʻo i roto i te ʻĒtārētia, tā tātou e parau nei, ʻaita e faʻahaparaʻa. Tē hinaʻaro ra vau e parau ia tātou ē, ʻua here te Atua i te mau taʻata atoʻa. Teie tōʻu mau taʻata i roto i te Taturita, tē vai ra tō mau hoa pāpū, tē vai ra terā mau hoa ʻua here mau rātou i te Atua, cœur sincère tō rātou, ʻāʻau parau mau tō rātou, ʻua here te Atua ia rātou, ʻaita te Atua e fifi ia rātou. E aha rā te mea e fifihia e te Atua? Terā ia faʻatereraʻa, le système, terā faʻatereraʻa i roto, te reira tā te Atua hinaʻaro ra, ʻua here te Atua i te pāpā. ʻUa here te Atua ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻAita te Atua hinaʻaro ra, tā te Atua rā hinaʻaro ra ia tāua i teie mahana, ʻia haere mai tāua i rāpae ia Papuronia, ʻia tāua e pārahi noa i roto ia Papuronia, nō te mea e ʻānoʻiraʻa, Babel, Papera, Papuronia, ʻānoʻiraʻa, haʻapiʻiraʻa hape, faʻainu ʻōna i te mau taʻata atoʻa i te uaina o tōna ra riri, mau haʻapiʻiraʻa hape. Nā teie mana i taui. E tē taiʻo ra tātou i roto i teie puta, mau taeaʻe, mau tuahine, tē haʻapāpū ra tātou. Teie nei, hoʻi mai tātou i roto i te tahi manaʻo atoʻa, tē nā ʻō ra i roto i te tahi manaʻo i pāpaʻihia e archevêque Gasparo. Archevêque Gasparo, e tē nā ʻō ra ʻōna i roto i tāna puta i pāpaʻi i te matahiti 1922, 1902, hein. Tē nā ʻō ra paʻi, le jour du sabbat de la loi que nous célébrons se transporte au jour du Seigneur. Ce précepte ainsi que d'autres semblables n'ont pas pris fin par l'enseignement du Christ. Il dit en effet être venu pour accomplir la loi et non pas abolir, mais a été changé par l'autorité de l'Église. Tē taʻa ra ia tātou ē, teie te tahi taʻata tiʻaraʻa teitei tē haʻapāpū nei i te parau tā Ietu i parau, ʻaore au i haere mai e faʻaʻore i te ture, e faʻatiʻa rā. E tē parau ra ʻōna nā vai i taui, nā teie ʻĒtārētia, pāpū maitaʻi tātou, e mana terā, mana terā taraiti tā tātou e paraparau noa na i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, tā tātou e hinaʻaro ra i te faʻahaʻamanaʻo i teie mahana, te reira te tāpaʻo, faʻatāpaʻohia i niʻa i te pupu taʻata o te Atua. E ʻia taiʻo ā tātou i te tahi manaʻo, les questions posées aux catholiques, i roto i te livre Éducation, à la page 19, 20, à l'an 1927, page 136, tē nā ʻō ra ʻōna ē, taiʻo atu ʻōna i roto i te reo popaʻā, nulle part dans la Bible n'est-il indiqué que le culte devrait être transféré du samedi au dimanche. Rā, haʻapāpū faʻahou ra te parau ra teie mau taʻata, pāpaʻi nei teie nei mau manaʻo, nō roto mai i te faʻatereraʻa o teie ʻĒtārētia, ʻaita roa aʻe e manaʻo, e ʻīrava i roto i te Pīpīria, faʻaʻiteraʻa i teie nei ao ē, ʻua taui te Atua i te mahana haʻamoriraʻa. Faʻahope roa i tā tātou taiʻoraʻa o teie manaʻo, mais l'Église, par l'autorité divine, a institué le dimanche comme jour du repos. Ia, e taʻa ra ia tātou i ʻō nei. Manaʻo ra tātou i roto i te Mataio te pene 16, tē parau ra paʻi Ietu ē, ʻo ʻoe Petero, i niʻa i teie papa ʻōfaʻi, haʻamau ai au i tāʻu ʻĒtārētia, e niu ai au i tāʻu ʻĒtārētia. E te reira manaʻo, ʻua ravehia te reira manaʻo, e parau ra ē, ʻua hōroʻa Ietu i te mana i roto ia Petero. E i roto i te ʻĒtārētia Tatorita Roma, ʻo vai te pāpā mātāmua roa i roto i te mau pāpā atoʻa, Petero. Tōna auraʻa, tē manaʻo ra rātou ē, ʻua hōroʻahia te mana i roto i te pāpā. Tōna auraʻa, te auraʻa o terā parau Vicarius Filii Dei. Vicarius Filii Dei, terā ia tāpaʻo e vai ra i niʻa i te tāupoʻo, te tiara o teie pāpā. E auraʻa o teie parau, te Tamaiti a te Atua i teie nei ao. Faʻariro atoʻa ra ʻōna iāna, te Atua. E mana tōna i te tauiraʻa. Mau taeaʻe, mau tuahine, pauroa tātou. Taʻata anaʻe tātou. Manaʻo tātou ia Aperahama, parau ra te Atua e pūpū ia Apera, i tāna tamaiti Itaata. Parau ra ia te Atua ia Aperahama, nā reira, ʻite mau atu ra vau ē, faʻaroʻo tō ʻoe. E aha te auraʻa o teie parau i muri mai? E aha tā te Atua i tuʻu mai nō te pāhonoraʻa i terā faʻaroʻo tō Aperahama i te Atua? Fāriuʻraʻa o Aperahama i te tahi pae, tē vai ra te tahi ʻārahi māmoe, ʻua mau i niʻa i te tahi tumu rāʻau, rave mai nei, pūpū atu ra i tūtia, tāipe terā nō Ietu. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, eʻita te taʻata poietehia e nehenehe e faʻaora i te tahi taʻata. ʻO vai hoʻi tātou e parau ē, e mana tōʻu nō te faʻaora iāʻu? ʻO vai hoʻi tātou e parau ē, e mana tōʻu nō te faʻaʻoreraʻa i tā ʻoe hara? Nō reira Ietu e parauhia e faʻaineine Atua, blasphémateur. Nō te mea, tē parau ra Ietu ʻua faʻaʻorehia tā ʻoe hara, ʻaita rātou e māuruuru, te Atua anaʻe, nō te mea ʻaita rātou e tiʻaturi ra ʻo Ietu, e Tamaiti terā a te Atua. ʻAita e mana tō te taʻata e nehenehe e faʻaʻore i te hara, te Atua anaʻe. Nō reira mai te peu hara tātou, haere i te Atua ra, e paraparau i te Atua, e faʻaʻore mai te Atua i tā tātou hara. E oti haere terā taʻata ʻaufefe tātou e faʻaʻore tā te tahi, tā te tahi hara. E haere faʻahou ai tō tātou oraraʻa i muri. ʻIa, haere tātou i te Atua, te taime i te Atua, ʻa pohe i niʻa i te tātauro, e aha te ʻohipa o tē ʻitehia i roto i te vāhi moʻa, i te vāhi moʻa roa, ʻua maha teie parau. Tōna auraʻa, nous avons accès libre au trône de Dieu. Haere tātou i mua i te terōno o te Atua, nō te mea ʻua tātarahia e te Atua, tātarahia e Ietu i te reira mau faʻanahoraʻa. Nehenehe tātou e tomo roa, terā ia parau i roto i te Hepera i te pene 4, approchons-nous donc, haʻafātata anaʻe i mua i te terōno o te aroha o te Atua, ʻia nehenehe te aroha o te Atua ʻia pūʻohu mai ia tātou. La grâce de Dieu, haere anaʻe i te Atua ra, e parau i te Atua, teie au te taʻata hara nei, ʻaita e mana tō te taʻata e faʻaʻore i te hara a te tahi, Ietu anaʻe tē nehenehe e faʻaʻore mai tā tātou mau hara. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te parau faʻahou ra tā tātou ʻīrava, l'Église catholique, en vertu de la mission divine, a chargé le jour du samedi au dimanche. Si nous consultons la Bible seulement, nous devrions encore observer le jour du sabbat, le samedi. E taʻa ra ia tātou. Nā vai i pāpaʻi i teie mau parau, e ʻere nā te mau taʻata riʻiriʻi noa i roto i te ʻĒtārētia, e mau taʻata tiʻaraʻa teitei teie. E te reira manaʻo, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te parau a te Atua, i roto i te Ezekiela i te pene 22, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, taiʻo mai tātou, Ezekiela i te pene 22, Ézéchiel chapitre 22, taiʻo mai tātou i teie mau parau. Ezekiela i te pene 22, ʻīrava 26, tē haere oti atu ra tā tātou taiʻoraʻa, tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻīrava 26, teie tā tātou taiʻoraʻa, verset 26. ʻUa ʻore tāna mau tahuʻa, ʻua haʻapaʻo i taua ture ra, e ʻua haʻaviʻiviʻi i taua vāhi moʻa ra. ʻAore rātou i faʻataʻa ʻē i te mea moʻa, e te mea noa, e te mea noa, ʻaita hoʻi rātou i faʻaʻite i te huru o te mea mā, e te mea viʻiviʻi, ʻua vaiiho rā rātou i taua mau tāpati ʻia haʻapaʻo-noa-hia ra, e ʻua haʻaviʻiviʻi vau i roto ia rātou. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, i mua i teie faʻanahoraʻa, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, teie te mana e ʻaro nei, haʻaviʻiviʻi nei te ture, ā? Terā, la papauté n'est pas la première. E ʻere te taturita, ʻaore rā te pāpā i te mea mātāmua o te haere mai e ʻaro i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻo vai, le sacrificateur. Teie mau tahuʻa, ʻo rātou tei haere mai e haʻaviʻiviʻi i roto i te parau o te oraraʻa o te Faufaʻa Tahito. Tōna auraʻa, ʻua haʻamata ʻana te reira parau i roto i te Faufaʻa Tahito. Mai tātou i roto i te tau o tō Tatino. Tō Tatino teie nei ʻemepera, te faʻaoti, te hōʻē faʻaotiraʻa ē, e arataʻihia mai te mau faʻanahoraʻa ʻētene i roto i te arataʻiraʻa a te Atua. Compromis, tā tātou i paraparau na i roto i te mau ʻĒtārētia e hitu. ʻUa tuʻuhia mai te mau faʻaauraʻa a te taʻata i roto i te haʻamoriraʻa a te Atua. Tē taʻa ra ia tātou ē, e ʻere paʻi i roto i te tau o te pāpā, i ʻitehia i te parau o te tauiraʻa i te mahana tāpati. I roto roa i te Faufaʻa Tahito, e i roto roa i te pupu taʻata o te Atua. I roto roa i te pupu taʻata o te Atua. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, mai te peu paʻi ʻua ʻitehia e tātou i teie mahana, e tātou i teie mahana. E teie tātou e ʻite, ʻaita te reira mau mea ʻitehia ai. Nō reira, te haʻapāpūraʻa ia tā tātou ʻīrava, te parau ra Mareto, Mareto i te pene 7 atoʻa, Marc chapitre 7, taiʻo mai tātou i teie mau ʻīrava, Mareto i te pene 7. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 7 e tae atu i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra ē, e haʻamori faufaʻa ʻore tā rātou iāʻu, tei haʻapiʻi rātou i te tuʻuhia mai i te taʻata anaʻe ra. ʻUa hape hoʻi ʻoutou i te parau a te Atua, e tē tāpeʻa nei i teie tuʻuhia mai e te taʻata, mai te horoiraʻa pani e te mau ʻāuʻa e ravehia hoʻi e te peu, mai te reira te huru o tā ʻoutou e rave nei. E ʻua nā ʻō atu ra ʻoia ia rātou, faʻaʻore tiʻa atu ʻoutou i tā te Atua ra parau, ʻia ō mai tā ʻoutou parau i tuʻuhia mai ra, tē taʻa ra ia tātou ē, ʻua vaiiho tā te Atua, ʻua tuʻu mai tā rātou. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 7, terā paʻi parau e haʻamori faufaʻa ʻore tā rātou iāʻu. Nā roto i te reo popaʻā, mea huru paʻari, mea huru, nā hea parau, teimaha te parau. Nā ʻō ra paʻi, c'est en vain qu'ils m'honorent. Tē taʻa ra ia tātou, e haʻamoriraʻa faufaʻa ʻore tā rātou e haʻamori nei. Nō te mea ʻua vaiihohia tā te Atua i te iti, ʻua rave mai te taʻata i tāna, ʻua tuʻu mai i roto i te haʻamoriraʻa a te Atua. Tradition, tradition te tahi taime i te toʻohia te reira i te ʻĒtārētia, pereue, tāupoʻo, e fifi, e mau peu anaʻe terā, mau tradition anaʻe terā. Tā te Atua noa hinaʻaro tō tātou māfatu, tō tātou taʻatoʻaraʻa, ʻia haere tātou i te Atua i roto i te hōʻē ʻāʻau tae, terā ʻāʻau tae, terā ʻāʻau tauihia. Tradition. Tē nehenehe mai terā, e au mai terā. ʻAita tā te Atua, ʻua tuʻu mai te taʻata i tāna faʻanahoraʻa i roto. ʻUa tuʻu mai te Atua i te mau taʻata i te faʻanahoraʻa i roto i te haʻamoriraʻa a te Atua i teie mahana. Fifi ai tā tātou haʻamoriraʻa i teie mahana, ʻaita atu ra te Atua i faʻahanahanahia, tō te taʻata rā terā e faʻahanahanahia ra. Nō hea mai te reira mau fifi? Nō roto mai tā tātou faʻanahoraʻa, tā tātou ʻīrava, tā tātou ʻīrava e taiʻo nei. Nō reira mau taeaʻe, mau tuahine, e taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻia tae i roto i te hōʻē taime o te oraraʻa o teie mana, e piʻi ʻōna i te mau taʻata atoʻa, ʻia faʻataʻapaʻohia rātou i niʻa i tō rātou rae, i niʻa i tō rātou rima, e auraʻa manaʻo noa teie, e te reira tāpaʻo tāna e hōroʻa i roto i te taʻata, e aha taua tāpaʻo ra? Te mahana haʻamoriraʻa. E aha taua mahana haʻamoriraʻa ra? Tē parau ra tātou ē, te mahana mātāmua o te hepetoma. Te reira tāna mahana haʻamoriraʻa. Tē piʻi nei te taʻata i teie mahana ē. Te vāhi peʻapeʻa ʻua fārerei au i te tahi, parau paʻi tātou ē, te tahi taʻata tiʻaraʻa teitei nō roto i te tahi ʻētāretia. ʻAita vau e faʻahiti atu ʻo vai terā ʻētāretia, tē parau mai ra ʻōna iāʻu ē, ʻoutou paʻi. ʻIa hiʻo anaʻe ia ʻoutou, tā te vini te mahana hitu ia, e te tahi mau ʻētāretia. ʻOutou nei tē haʻamori i te mahana maʻa. Mea rahi te mau mirioni, ʻua miria te mau taʻata e haʻamori nei i te Atua i te mahana mātāmua o te hepetoma. Tā, ʻua hiʻo matahia paʻi ia, mea rahi ai ʻō, e parau ia tātou ē, tei ʻō te parau mau. Haʻapaʻo maitaʻi ia tātou, ʻia topa tātou i roto i terā rāmaraʻa. ʻEiaha nō te mea e parau tātou ē, mea rahi aʻe te taʻata, mea rahi aʻe te faʻaroʻo e haʻamori ra i te mahana mātāmua o te hepetoma, ia rātou, hōʻē noa. Tei ʻō ia te parau mau, ʻaita, ʻaita. Tei hea te parau mau? E hoʻi na i roto i te parau a te Atua, e faʻaʻite mai te Atua ia tātou ē. Nō reira Ietu e parau ē, mea ʻoaʻoa roa te ʻēʻa nō te haere i te pātireia, e mea rahi terā ʻēʻa nō te haere i te pohe mure ʻore. Nō te mea mea matara noa. Hinaʻaro ra vau e parau ia tātou ē, ʻeiaha tātou e hiʻo i niʻa i te rahiraʻa o te nūmera o te mau faʻaroʻo e haʻamori ra i te Atua i te mahana mātāmua o te hepetoma, hōhoʻa noa te reira. E hiʻo rā tātou i roto i te parau a te Atua, e aha tā te Atua e haʻapiʻi mai ra ia tātou, i tei hea mahana e au ia tātou e haʻamori. Ça tape à l'œil paʻi tā tātou e parau ra, mea rahi ai ʻō, tei ʻō te parau mau, ʻaita, ia tātou e hiʻo, hiʻo mai te reira i te faʻanahoraʻa, e hiʻo rā tātou i roto i terā manaʻo ē, tā te parau a te Atua e haʻapiʻi mai ra ia tātou. I roto aʻe i te tahi manaʻo tā hinaʻaro ra e parau ia tātou, e ʻere nō te haʻapēpēraʻa i tō tātou mau hoa here, hinaʻaro ra tātou e parau ia rātou, on vous aime, hein, terā mau taʻata i roto i terā mau ʻētāretia, Porekatani ānei, mau, nā hea, Momoni ānei, Tatorita ānei, e ʻere tā tātou e hinaʻaro ra, e ʻere rātou tā tātou e hinaʻaro ra e faʻahapa, hinaʻaro ra tātou e arataʻi mai i te parau a te Atua i roto i tōna vairaʻa mau. Te mea ia tā tātou e parau ra i ʻō nei. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te tahi parau, Monseigneur Gaston de Ségur, hein. Tē nā ʻō ra paʻi ʻōna i roto i te tahi tauʻaparauraʻa, Causeries sur le protestantisme, hein. Tē nā ʻō ra i roto i te manaʻo, l'observation du dimanche, non seulement ne repose point sur la Bible, mais en contradiction flagrante avec la lettre de la Bible qui prescrit le repos du sabbat ou samedi, c'est l'Église catholique qui a transporté ce repos au dimanche, de sorte que l'observation du dimanche par les protestants est un hommage rendu malgré eux à l'autorité de l'Église. Tōna auraʻa, ʻua peʻe ia rātou i te mana o te ʻĒtārētia i taui, ʻaita atu ra ia rātou e peʻe i tā te Atua faʻaueraʻa ia tātou i teie mahana, mea māramarama maitaʻi tā tātou parau. Mea māmā maitaʻi tā tātou parau. E tē haʻapāpū atoʻa ra teie Monseigneur Gaston de Ségur, e ʻere, ʻaita e ʻīrava i roto i te parau a te Atua, e faʻaʻite ra ē, ʻua tauihia te hanahana, te mana, te haʻamoriraʻa. ʻAita, nā te taʻata noa, nā te parau vaha noa, nā te parau vaha noa, tē parau ra paʻi Paulo Mazet, nā hea hoʻi tātou nei, tō Tahiti nei, teie nei mahana. Faʻaea noa nei ia tātou i roto i terā hape, ʻaore rā e haere mai tātou i rāpae au i terā hape. ʻEiaha tātou e parau ē, mea rahi aʻe rātou tei ʻō ia te parau mau. ʻAita, e hoʻi rā tātou i roto i te parau a te Atua, nā te Atua e parau mai ia tātou ē, tei hea te parau mau. Tā tātou i te reira i teie mahana. ʻAhiri tē vai ra hōʻē ʻīrava i roto i te Pīpīria, e parau mai iāʻu, tāʻu e taiʻo ē, ʻua taui te Atua, eʻita e faʻaea mai i roto i te ʻĒtārētia. ʻAita, e haere ia, e hoʻi faʻahou i roto i te ʻĒtārētia a te mau metua. Nō te mea rā hoʻi ē, e parau mau teie tā te Atua e hinaʻaro nei te vaiiho ia tātou i teie mahana, e peʻe ia vau i te Atua. E peʻe vau i te hinaʻaro o te Atua. Te parau ia tā Iosua i parau. Hinaʻaro ʻoutou e hoʻi i muri, ʻa hoʻi. ʻĀreʻa vau e tōʻu nei ʻutuāfare e haʻamori mātou i te Atua parau mau. Nehenehe teie parau poro tā Iosua, nō tātou atoʻa. Te parau nō te auraʻa metua, ʻutuāfare, e tupuna, faʻatura tātou. E nehenehe rā nā rātou e faʻaora mai ia tātou, nō te mea te reira atoʻa te tahi parau pinepine tāʻu e faʻaroʻo, e faʻaroʻo hoʻi teie nā tātou, nō tō tāua mau metua. ʻAita ʻoe e here, ʻaita ʻoe e faʻatura ia rātou, ʻaita ʻoe e manaʻonaʻo ia rātou, ʻoia, ʻoia, tē vai ra te faʻaturaraʻa, tē vai ra te here. E hinaʻaro rā rāua e parau ia tātou e te parau o te Faʻaora, e ʻite paʻi rātou e faʻaora mai ia tātou. Nō te mea ʻaita rātou i ʻite, te Atua ia i ʻite i te parau nō rātou. Tātou i teie mahana ʻua ʻite tātou i te parau, ʻaita tātou e nehenehe e faʻaʻita noa i tō tātou ʻāʻau. ʻAita tātou e parau noa ʻaita, e ʻere nō mātou i terā parau. No, e ʻere, haʻapaʻo tātou i te hinaʻaro o te Atua, e te hinaʻaro o te Atua, tā tātou e faʻahiti ra i teie mahana. E te hinaʻaro faʻahou ra vau e taiʻo i te tahi parau nō tātou, ā? Cardinal James Gibson, i roto i te tahi faʻanahoraʻa puta tāna e pāpaʻi, Le Miroir catholique, le 23 décembre 1893, la raison et le bon sens demandent l'acceptation de l'une ou de l'autre de ces alternatives, soit le protestantisme, l'observation du samedi, soit le catholicisme et l'observation du dimanche. Compromis est impossible. Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita tātou e nehenehe e ʻānoʻi, te parau mau e te parau hape, ʻaita tātou e nehenehe e ʻānoʻi, maramara e ʻamu nei, ʻia inu nei, maramara. Vaiiho hoʻi te parau mau i niʻa i tōna tiʻaraʻa, vaiiho hoʻi te parau hape i niʻa i tōna faʻanahoraʻa, nā tātou rā e māʻiti. ʻAita atoʻa tātou e nehenehe à demi-mesure noa, pārahi noa tātou i rōpū, hōʻē ʻāvaʻe i te tahi pae, hōʻē ʻāvaʻe i te tahi pae, ʻaita. Soit tātou nō te Atua, ʻaore rā nō teie nei ao, ʻaita tātou e nehenehe, haʻapūai mai te Atua ia tātou i rāpae, e ʻere ānei, pihaʻi mai te Atua ia tātou, faʻaoti tātou, nō te Atua, ʻaore rā ʻaita. ʻAita rā tātou e nehenehe e ʻānoʻi. Nō reira te Porotetani i teie mahana, tē haʻapāpū ra iā ʻoe, tei roto ʻōna i terā manaʻo e haʻapaʻo, haʻapaʻo i te mahana tāpati, ʻo te mahana māʻa, e mahana haʻamoriraʻa. ʻUa faʻaruʻe i tāna iho, ʻōpaʻi tiʻa atu ra i tā vai, i tā te taʻata. Tē parau ra te tahi manaʻo, Mensuel catholique national, volume 33, le 10 mars 1939, faʻahoperaʻa i tā tātou manaʻo, tē nā ʻō ra ʻōna, les adventistes du septième jour ont le mérite de cette logique unique parmi les protestants, d'après laquelle, puisqu'ils refusent de reconnaître l'autorité de l'Église, ils se refusent également à la suivre en ce qui concerne le transfert du jour du Seigneur de samedi au dimanche. Tē taʻa ra ia tātou ē tē pātoʻi nei te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mahana Hitu i te piʻiraʻa ʻia faʻaruʻe i te mahana tā te Atua i haʻamaitaʻi, haʻamoʻa, nō te ʻōpaʻi tiʻa atu tā te taʻata i haʻamau. Pūʻohu vau i teie manaʻo, te ʻēkumene. Te ʻēkumene, te ʻāmuitahiraʻa o te mau faʻaroʻo, piʻihia nā teie nei mana. Mea nehenehe tōna parau. Mea nehenehe ʻaita tōna e fifi. Manaʻo vau ē, mai te peu ē e tiʻa, ʻaore rā, ʻua tiʻa te mau feiā faʻatere o te ʻĒtārētia a te Atua, o te Mahana Hitu, e ʻāmui. Teie nei, ʻāmui na tātou i roto i te reira faʻanahoraʻa, e pae tātou i niʻa i te hā. Mai te peu e pae tātou i niʻa i te taʻata, ʻaita ia tātou i roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻaita tātou e nehenehe e faʻanahoraʻa. Mai te peu e pae tātou i niʻa i tā te Atua, ā te reira rā, nehenehe ia tātou e tāuʻa parau. ʻEita rā tātou e nehenehe e ʻāmui tā tātou parau niu, base, te aroha. Te reira paʻi te parau e pinepine e faʻaroʻohia. L'amour. Te parau nō te aroha, te auraroraʻa ia te hinaʻaro o te Atua. Te auraroraʻa ia te hinaʻaro o te Atua, te haʻapaʻoraʻa ia i tāna parau. Terā te aroha o te Atua. Pārahi ia tātou i roto i te parau mau, te aroha terā o te Atua. E aroha te Atua, en même temps, parau tiʻa atoʻa te Atua. Hein? Dieu est amour et aussi il est justice. Nō reira, te mea ia tā tātou e au ʻia māramarama. Nō te mea, e ʻere nō te mea ʻaita tātou e hinaʻaro ra i te ʻāmui i roto ia rātou ē ʻaita. Nō terā noa mea ē, ʻaita paʻi rātou e peʻe mai ra i niʻa i tā te Atua. ʻAita paʻi rātou e haere mai ra i niʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua. Mai te peu e haere mai tātou i niʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua, manaʻo vau e ʻōhie noa tā tātou faʻanahoraʻa. E ʻōhie noa te hinaʻaro o te Atua. Terā rā, i roto i te ʻOhipa i te pene 5, ʻīrava 29, tē parau ra ʻo Pauro ē. Mea au aʻe te auraro i te Atua i te taʻata. Hein? Il faut obéir à Dieu plutôt qu'aux hommes. E auraro anaʻe tātou i te hinaʻaro o te Atua, e tē parau ra tātou i te hepetoma maʻiri aʻenei, mai te peu nō tātou te Atua ra, pārahi i roto i te Atua. Celui qui n'est pas avec moi est contre moi. Ietu terā e parau ra. E haere ia, ʻia pārahi nei tātou i roto i te Atua, e aha ia te mea tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou? Te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua. Personne ne peut acheter ni vendre sans avoir la marque. Tē taʻa ra ia tātou ē, i roto i te anotau hopeʻa, mai te peu tā tātou e faʻatāpaʻohia te tāpaʻo a te Atua, a te ʻenemi, a Tātane, ʻaita tātou nehenehe e haere hoʻo, e hoʻo atoʻa mai. Tōna auraʻa, la marque, mea peʻapeʻa, ʻia tae i terā mahana, terā hopeʻa, mai te peu ʻaita terā tāpaʻo i niʻa iho ia tātou te mau tamariʻi o te Atua, ʻaita tātou e nehenehe e tāpiʻi hoʻo. Te ʻohipa ïa ʻo tē tupu i roto i te tau, ā? Parau anaʻe ia te parau excommunié, excommunié i roto i te tau, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu nō Martin Luther, tē vai ra hōhoʻa o tē patahia nō te ʻāʻamu o Martin Luther, ā? Te excommunié i roto i te tau, terā anaʻe ʻōna te mau ra, te mana, mana noa i roto i te mau ao atoʻa. Mai te peu ē, terā huru ē ʻo Moʻorea, ʻaita ʻo Moʻorea e auraro mai ra te mana o teie taraiti, excommunié-hia ʻōna, tōna auraʻa, ʻaita tōna parau faʻahou i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa manahune. Faʻataehia ʻōna i rāpae, ʻaita tōna mana faʻahou, tāpeʻahia tōna mana, pohe marū noa ʻōna. Hōʻē atoʻa i tō tātou tau, hōʻē atoʻa i teie mahana. Terā ia parau ē tā tātou, nā roto i te mahana hitu, radié, radié anaʻe ia, considéré comme païen. Rā, mau taeaʻe, mau tuahine, tē vai ra terā mana, tē vai ra terā mana e, i tae terā mahana, ʻaita tātou e nehenehe, ʻaita tātou e nehenehe e ʻore e ʻite. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou parau, nō reira e faʻaitoitoraʻa ia tātou, te tāpaʻo a te ʻenemi, la marque de la bête, mahana haʻamoriraʻa ia. Nō hea mai, e ʻere nō ʻō mai te Atua ra, tē haʻapāpū ra te mau ʻīrava, haʻapāpū atoʻa ra te mau parau pāpaʻihia i roto i te mau tiʻaraʻa tā tātou i faʻahiti iho nei, nō hea mai terā tauiraʻa, nō roto mai ia te reira mana. Terā, haʻamaitaʻi ʻia tauturu mai te Atua ia tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, Mauna, māuruuru maitaʻi, tā tāua atoʻa e hinaʻaro ra i te haʻamāuruuru, te mau taeaʻe tuahine tō tāua tē faʻaroʻo tāmau mai nei ia tātou, mai te peu e fārerei tātou ra, teie ia hepetoma mua, tātou e fārerei ai, nō te tahi ia manaʻo pūʻoiraʻa, pūʻoiraʻa i roto i tā tātou mau tumu parau i arataʻi mai. Teie hepetoma i mua nei, e riro tātou i te tuatāpapa i niʻa i te parau o te ʻoʻotiraʻa, la moisson, i hoʻi mai i tō tātou Fatu Ietu Metia. Terā, haʻamaitaʻi te Atua ia tātou i te roaraʻa o teie nei mahana, te roaraʻa o teie hepetoma, haʻapaʻo maitaʻi ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia fifi, ʻia maitaʻi tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i tō tātou Fatu, e tē hinaʻaro nei māua Mauna e parau atu ia ʻoutou ē, on vous aime, ʻua here mātou ia ʻoutou, et que Dieu vous bénisse, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Pure tātou i te Atua. Te Atua maitaʻi, te Fatu, teie parau tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou i te fānaʻo, te tuatāpapa, te taiʻo, te māramarama, tā mātou ia hinaʻaro e haʻamāuruuru maitaʻi ia ʻoe. Nō reira te parau ueuehia, haʻamaitaʻi ʻoe i te vāhi tā teie huero i topa i roto i terā mau ʻāʻau i te Atua, faʻatupu ʻoe i te reira nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia fāriʻi rātou ē, tā ʻoe anaʻe te parau ai, ʻaita e parau ʻē faʻahou atu ā. Nō reira mai, terā mai te Atua tā mātou pure, haʻamaitaʻi ia ʻoe ia mātou i te roaraʻa o teie nei mahana, e nā ʻoe e tīaʻi ia mātou, te mau feiā i roto i te mau ʻati atoʻa, te mau māuiui atoʻa, te mau maʻi atoʻa, tā mātou atoʻa e hinaʻaro nei e pure ia rātou i te Atua, haʻamaitaʻi taʻa ʻē ia rātou. Fāriʻi mai tā mātou pure i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene.